Steddfod wych hefyd yn dod i. Ond yn enwedig yng ngwestai arbennig i heno, Prifardd Aneurin Caradog yn ennill y gadar wrth gwrs, so mae'n werth cael golwg unwaith eto ar bwt o'r seremoni ar ddydd Gwener. Dyna'r gloedd, y pafiliwn yn yfennu dan i sang yr goleuadau'n chwilio ac yn canfod y Prifardd. A wyle'r gŵr a ddaeth i'r brif. A rhag ofn fod na rhywun ddim yn siŵr, neu ddim yn gweld y ddigon da o'r pen drawch i fan hyn. Aneurin Caradog ydi enw fo. Aneurin, allai fi dychmygu beth yn mynd trwy dy feddwl di ar y foment yna'n clywed. Chi'n gwybod yn amlwg ond i godi o flaen pawb fel yna. Ie, wel o'n i'n gweithio ti gyda fach. Ys i brach yn ddagreol a bod yn onest ar ddiwedd y feirniadaeth. A wedyn sylweddoli, ieffach, mae'r cyrn yn mynd i ganu mewn rhyw eiliad nawr. Dyna fi godi, ie. Ond o'n i'n chwerthin a byddai'n fuddgofiadwy y dyfyniad gan Geraint Llifon. Wel, na i moi gadw fan hir, gan bod yn gwybod bod yna fabi ar y ffordd hefyd. Wel ia, a dydy'r babi heb gyrraedd eto, wrth gwrs na ni frysio i sôn am hynny. Ond, ia, ti'n gwybod, pa mor anodd oedd ei gadw'r gyfrinach? Na'n enwedig ella ar y diwrnod ar y dydd Gwener yn cyrraedd y maes. Mae yna sôn a mae yna wastad, os mae pobl yn gwybod bod chi'n gallu cangeneddu, chi'n gwybod. Ond nes i dim ond sôn wrth yn heili, fe wedes i wrth y mrawd, unwaith o'n i'n gwybod bod e'n mynd draw ar ei wyliau ganol gorffennaf i Lydawc at mam a dad. Mae bod dim siawns i'r gyfrinach fynd rhwng Pontypridd, ond o'n i'n falch iawn o rannu gyda nhw. A wedyn cyrraedd y maes, o'n i'n gwybod, tasen ni'n mynd, mae yna bobl craff yn Steddfod oes, tasen ni yna ddechrau'r dydd yn cerdded rownd fy ngwraig hynod feichiog a fy merch wedi gwisgo'n smart a fy rieni o Lydaw a'r fam yng Nghyfraith o Fangor o Dal y Bont, Dyffryn Ogwen, bydde wedi bod yn ffachol o gliw. Felly gyrraeddon ni, 2:45, ond eb rhywfaint o banics achos yn y car ar ffordd draw, daeth cyhoeddiad drwy'r radio, mae maes parcio 1 a 3 yn llawn. O'n i'n gwybod le o'n i'n mynd i faes parcio 3 drwy'r wythnos, o'n i'n ffaccols. A wedyn oedd mam Gary Owen, BBC, yn maes parcio yn aros am y bus wennol. O'n i'n sôn wrth Gary ar Twitter, wel, nes i dy fam ar y bus, a wedodd e, ti'n meddwl bod fi eb glywed am y stori yma? O'n i'n bystyried, ond ie, mae'n... Ie, gwych, de. Ac wedyn dath Mr Pennant i hun mewn i'r pafiliwn, chwilio am set ac eistedd reit ar ymlaen i. Ie, Gerard Pennant ni, heb wybod wrth gwrs, ynddo. Ac oedd e wedi bod yn trio darganfod y gwir oedd ganol yr wythnos ymlaen. Ond wrth gwrs, ti'n cael y gadar, cof am Dick Jones. A mae rai ni ofyn, lle mae'r gadar? Ydy wedi cael ei ffendio i lle yn y tŷ yn neis? Odi, o'n i'n meddwl tan heno bod i yn y lle dylfrydol, achos fi wedi amddiffyn i rag y gath gyntaf gyd, mae nghader yr urddi'n chils fel mae'n gwneud i'r gar, mae'r gath di sgrabad yr upholstery, felly fi wedi gorchuddio fe fel a ni'n cael gath mas. Ond mae'r gader ger y reiddiadur, fel mae llun hales i at Jean Jones yr Hendre ar Facebook yng Ngwraig, ac mae'n neges di dod gan y sar drwy Jean, drwy Emyr Penlan heno, i weid, allu di symud i o fyna, achos mae'n rhy agor at y reiddiadur, at y radiator, a bydd y pren yn warpo. Da ni'n gweld y llun yma. Mae'n rhy official wrth i bodd, nath i lwyth o stumie, ond mae'n i'n ail-asesu le fydd y gader yn mynd. Ond mae'r gader di bwydo mewn i wneithuriad y gerdd hefyd, o'n i'n teimlo bydd yn addas achos bod y gader yn cael ei roi gan Deulu'r Hendre, i fynd yn i'r Hendre, ac oedd hwnna, yr pennill dyfynwyd yn sôn am yr adar angau, y drones, y dyfynwyd gan Tudur Dylan o'r Llwyfan, yn deillio o brofiad ffilmo gyda heno. Felly mae'n gymaint o gyfuniadau o bethau. Yr amser fi wedi cael dan nawdd y Coleg Cymraeg yn Adran Gymraeg Prifysgol Abertawe nawr i weithio ar farddoni a'r PhD yn llawn amser, ond y profiadau fi wedi cael fan hyn hefyd, mae i gyd i bwydo mewn. Ie, gwych. Wel, wrth gwrs, da ni yma i gyd o'r tîm heno, mor falch ohona chdi, Aneurin. Felly, be nesau i Brifardd? Os ti'n mynd i drio eto? Be di'r bwriad? Na, dwi wedi gweud wrth yn unan nawr, dwi wedi trio eitha tipyn o weithiau ar y gader, a wedi dod agosach llynedd, a wedyn mae sut hefyd, mae dyn yn gallu cystadlu gyda ennill cader Dick sy'n gysylltiedig â Dick Jones. Lly flwyddyn nesaf, dwi ddim am gystadlu am y gader. Ond dwi'n gwybod, un cam ar y tro. Dyna chdi, wrth gwrs.